o le tātou na waia le si whaasalalau. Ia ore nei teimi sā mo o te le tau seli watu, wa o pa ia mau mamalu, ia wa mai au na whaata o tolia, ia ele hei fo i o se pota po se ata mai, e mawhai wala au mai i le telefoni masani, o le tātou na waia le si whaasalalau. Ia ore nei teimi sā mo o te le tau seli watu, wa o pa ia mau mamalu, ia wa mai au na whaata o tolia, ia ele hei fo i o se pota po se ata mai, e mawhai o na ia langa maa wata oto Vala'Auina a wale nai tu le tausi whapea fwoi mara nei tu i le ava whata mar whaloalo. O le mua ai a te i mātou le ava mara matau te tau ai ona o le tātou porkalame mai on whatulangaina Samoa usi mai o lau whaafafonga. Si whafonga o le tai au for Radio Samoa ma le pese whaafero atu e loto pa ia mara utoma malu. RSA Band Lalolangi Puawa usi mai o lau whaafafonga. Atasi mafaufunga e o sautualasi lealo fai o e wape o se mai awele lai se yangi mai si o leo e fia falomo iai la pele ea o fea o e ai lalolangi po male malulu o sola le la fasulu sulu o nai o falling ai mo atu e ana ela Salata mai sei fusia uma e fai mai la pele ea o sili o e leva